Чӑваш Ен наци телевиденипе пӗрле тутлӑ ыйхӑран вӑранар, ырӑ шухӑш-кӑмӑлпа ҫӗнӗ ир пуҫлар. Апрелӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа кашни кун 7 сехетре эфира ҫӗнӗ кун кӑларӑм тухать. Унта тӗлӗнмелле хыпарсемпе, хаклӑ хӑнасемпе тата хаваслӑ юрӑ-кӗвӗпе паллашма пултаратӑр.